بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baadiŋolu, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ŋa Gambiya moo bee kontoŋ misilimeyaa la kontondiroo la. Gambiya kanulaalu aniŋ Gambiya kanoo tanoolu. Ŋa ali bee kontoŋ kabiriŋ Koyina fo Kaatoŋ, aniŋ kabiriŋ Ɲoomi ka taa fo a ye naki Wulli la. Baadiŋ Gambiyankoolu, diyaamoo siyaata. M maŋ a loŋ muŋ tuma le ntolu daa be deyi la. M maŋ a loŋ. Bayiri luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, niŋ i ko kana fele boroo la, kuutoo le maŋ feete i ɲaa la. I ko mooroo, mooroo. I ko fo mooroo le ma, mooroo. Paramilitarilu ka bula wo le nooma ka a kanta. I niŋ a be Serekunda marisoo kono yaayi la, niŋ a fitata daameŋ, fo sumunaa jii le bi jee, fo buu jii le be wo to, fo muŋ ne feŋ bi jee, a ye kabari wo to, a be meŋ wo meŋ fo la dobo dobo dobo, a ye a fo a ye tambi. Fo atolu faŋolu la miiraloo to Gambiya, paaraalu be moori jumaa le kanta la? Wo mooroo ɲiŋ maŋ bo President Barrow yaa. Because hani IG, hani niŋ a ye a tara a ɲaa le maata, a te haaɲi la paaraalu bula la puru i ye mooroo kanta i ka yaayi marisoo kono. President be bankoo kaŋ, a be a fo la ɲiŋ be n na palaasoo le nooma. Moo, ali be Gambiya, ali ka ɲininkaaroo ke meŋ faŋo la, nte maŋ a loŋ. Biriŋ ali ye paaraalu je, i ka mooroo ɲiŋ kanta doroŋ, ali ye a loŋ ko mooroo bota daameŋ, hani ali maŋ ɲininkaaroo ke. Because minister te haaɲi la a ke la. President be a fo la a be n na palaasoo le ɲininkaŋ. Moo kiliŋ doroŋ ne si wo ke noo. Fo atolu ye a miira oppositionolu be haaɲi la le i ye paaraalu bula puru i ye mooroo kanta, a ka Gambiya yaayi, a ka marisoo kono yaayi. A te ke noo la. A te ke noo la, m baadiŋolu. President Adama Barrow ye mooroo bula puru a ye naa marisoo kono, a ye yaayi marisoo kono. A be meŋ wo meŋ ke la, mooroo le ye a loŋ de aniŋ President Adama Barrow. Bari Gambiya diŋolu, m be kuma kiliŋ ne fo la ali ye. Gambiya, ali maakoyoo be koleyaa la baake. Haa. A be koleyaa la baake le puru ka Gambiyanoo maakoyi. Because Gambia, ndeysaan, aduna. Wallaahi, ɲiŋ faŋo maŋ ke moori ti, ɲiŋ faŋo mu jalambatulaa le ti, because ɲiŋ maŋ ke mooriyaa ti, come on. Ite ye taa marisoo kono, i ye i ɲaatiliŋ kafoo la, i ye kabari. I ye taa dulaa doo fanaŋ, i ye i ɲaatiliŋ dulaa doo la, i ye kabari. I ye taa dulaa doo to, i ye i ɲaatiliŋ dulaa doo la, i ye kabari. Jaamaŋolu be fatafatariŋ Gambia kono. Wo maŋ ke Ala baa, wo mu jalambatoo le ti. Bari ali a loŋ ko Adama be desperate de. Baa, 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 baake de. Baake. N na diina dunkewolu, m maŋ a loŋ wolu be daameŋ, fo i ye ɲiŋ kumoo moyi le baŋ, m maŋ a loŋ. Allahu akbar. Bari m baadiŋolu, meŋ faŋo, ɲiŋ mooroo la kuwo maŋ nte jaahali de. I ye a loŋ ne muŋ ne ye n jaahali? Ali i lamoyi ɲiŋ audio la. Ɲiŋ ne ye nte jaahali a bee ti. Ali m batu de. Ali m batu de, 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 ali m batu de. Mbaadiŋ, ali sila Ala la. Muna ali sila Ala la? Ali sila Ala la. Ali ka meŋ ke a maŋ beteyaa. Sanji julu musoolu be wuluu la i be faa la, moo maŋ saayaa ŋaniyaa moo ye. Waatoo meŋ na Cuban dokitaroolu be jaŋ, wolu ka musoolu muta le, i ye konoo fara, i ye a ke fula ti. Musu jelu le faata jaŋ? Muŋ na ali maŋ finti ali ye ali la ɲantoolu ɲininkaa? Muŋ na moo be tara noo la jaŋ ɲaadii le, sanji 4 doroŋ, ali ye a fo wo ye lopitaanoolu loo, wo ye kuwolu ke. Feŋ meŋ ye a loŋ ko sanji 52, wo be tiɲaariŋ moo, sanji 4 diyo be wo dadaa noo la ɲaadii le? Muŋ na ali faasikineyaa bula? Ali faasikineyaa bula. Ali furoolu bula i ye la i la dinkoo kono. Moo wo moo faata, Ala le ye a faa. Bari muŋ na, muŋ na, muŋ na? Musoo maŋ ɲaŋ na ke la riisaa ti. Musoo maŋ ɲaŋ na ke la sisoo ti. Bari wula le ɲiŋ moyi le de. Musoo le ka ɲiŋ fo teŋ, musoo. Wo le na biriŋ ŋa a moyi ko President Barrow, i ɲanta cagoolu fanaŋ maakoyi la. Ntolu la bankoo be la Gambia. I ye a je Gambia, niŋ i taata naafiku kundaa, musoolu le siyaata jee. Tiɲaaroo, musoolu le la tiɲaaroo semboo warata feŋo bee ti, Ala maŋ a tu la n ɲe musoolu ye wuluu. I ye a je nte buka lafi musoolu maa la dalili lemu de. Bari n baaɲolu, a tolu, a tolu. He, ali la kuwo koleyaata. Je, ite ɲoŋ musoolu le ka faa. Moolu ye wo kumoo fo, ite ko muŋ ne ye a tinna sanji 50 koomanto musoolu mennu ka faa, moo buka wolu la kumoo fo? Ite be wuluu la Gambia waatoo meŋ na, n baariŋ musoo, wo tumoo, dimbaalu le ka timmutoo ke. Niŋ complication wo complication, primary health care dimbaalu, saatewolu kono, wolu le ka timmutoo ke jonkoŋolu la waraŋ musu buŋolu kono. Anduŋ musoolu ka wuluu a ɲaama. Ite ye a muta ko moolu ka ɲiŋ meŋ fo, n ka President Adama Barrow le kajafi. So n ɲanta n deyi la le musoolu ye kiliŋ kiliŋ faa. Bayiri Yaya Jammeh la time i ka kiliŋ kiliŋ faa le, moo buka diyaamu. Nte Kadimu Rasul ka diyaamu le nuŋ wo tumoo, n baariŋ musoo. Fo n baariŋ musu le mu i ti baŋ, fo n binki le mu i ti, fo n nandiŋ ne mu i ti, because nte, I am not even interested pour ka ite loŋ. Yoo, a ka munta musoolu maŋ ɲaŋ na diyaamu la de, maŋ ɲaŋ na a fo la ko n na sistasoolu mennu ka faa tiŋo to, mansakundaa ɲanta juubeeri ke la jee le. Ŋa n deyi. Gambia. Ali ye Gambia je le de. Ali ye Gambia je le de. Ɲiŋ ne mu Gambia ti. I ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu jeekoolu ti mennu ka bula Barrow nooma. N ka ali ke je le i be doŋo la. Ŋa doo faŋo je le, a maŋ mee, i ko a bota naŋ Dubai le. A ye bagaasoolu lelu saŋ. A be puntuŋ pantaŋ na. Ŋa miira sanji 6 koomanto, miiroo jamfata. Bari ŋa a moyi President Adama Barrow, ŋa n teeri moo Dou Sanno, ŋa a moyi a ka n doomaa Ibrahima Diba kajafi, aniŋ n doomaa Momodou Sabally. Bari wolu maŋ a fo ko President Adama Barrow be kodoo dii kaŋ cagoolu la de. Standard newspaper le ye a safee. I ye a miira Dou faŋo ka newspaper karaŋ noo baŋ? Bari n ko, n maŋ meŋ understand, biriŋ i ko cagoolu doroŋ, cagoolu fanaŋ na seekoo maŋ manta. Ɲiŋ duniyaa. Ɲiŋ duniyaa, Alamaa Ala ye n deemaa doroŋ. Wallahi, ɲiŋ duniyaa mu saatee baa le ti. Waatoo doo be n ka miira, miiroo ka jamfa. N ka a fo, fo hadamadiŋo duŋ, fo hadamadiŋo duŋ, fo hadamadiŋo duŋ, fo hadamadiŋo maŋ ɲiŋ loŋ ko ate ye a miira a be tuunendiŋ na, a ye a tara, ah, my goodness. Feŋo maŋ bete. Inna amwalakum wa awladakum fitna. Naafuloo, ate dangerous ta baake le. A ka moo badalindi. Dou, n be meŋ fo la, i ye hakiloo tu UDP to. Ite faŋo mu UDP le ti nuŋ. I la baluwo mumoo bee, i la fondinkeyaa bee, i ye a bee ke UDP le. I ye a moyi? Taa niŋ hakiloo la. N ko n be i jaabi la le bari n maŋ a miira i jarita faŋ teŋ. I be tambi la ɲiŋ na doroŋ n be dundi la poroci porocoolu kono Dou. N duŋ maŋ lafi ŋa i dundi wo kafoo kono. Ibrahima maŋ ɲiŋ fo, Momodou Sabally maŋ a fo, i ye meŋ sayi n kaŋ, meŋ safeeta newspaper, i ye wo le fo. Adama Barrow la National AIDS Secretariat Director, Ousman Badjie. Secretariat Director, Ousman Badjie. Wo le ye a fo ko a la office-o be feŋo le implement kaŋ, ɲiŋ Global Fund specifically, pour ka Global Fund la specifically to address the needs of people living, sex workers. The needs of sex workers. Adama Barrow la director le ye a fo. National AIDS Secretariat, Ousman Badjie. So silaŋ ite be Momodou Sabally aniŋ Ibrahima Diba kajafi la wo la mun ne la? Ko wolu le ye a fo. Ŋa a miira i ɲaa dunta wolu le la. Gambia wo ka ate ɲaaduŋo doroŋ, ɲaa moo moo ɲaadunta meŋ na, i ka i ɲaa tiliŋ wo le. A ko i be kodoo dii la Cagoolu fanaŋ na le. Yes, a ye a fo le. So silaŋ muŋ ne ye a tinna ite ko a kumoo maŋ ke tooɲaa ti duŋ? Standard newspaper, i la December on the, is it November or December on the 5th publication, niŋ i ye a juubee, i be a tara la jee, Standard newspaper. A be safeeriŋ jee. So a maŋ ke ko Ibrahima Dibba le ka a fo waraŋ Mamadou Sabally de, no. Hani, wo buka a fo. Bari n lafita pour ka i correct dulaa to, i mistake ta baake, i ko President Adama Barrow wo le ye Ousainou ɲolu bondi naŋ prison, a dunta jaŋ ne le Sampata Njai. Doo Sano. Ousainou le maŋ lafi Adama ye taa prison. Wo tuma i ye Amadou Sane soto ne, Adama le mu ntolu la financial controller ti. Niŋ Ousainou ko ɲaatonkoo bee ye bula n nooma, Adama bi taa le diyaa kuyaa, a lafita a maŋ lafi, tonnaa fanaŋ be tara la mile two le. Muŋ na waatoo doo be ali ka kari ali hakkiloo tu ali kooma niŋ ali be diyaamu la duŋ? Please. Ali jaabi waatoo maŋ sii, nte maŋ lafi ka ali jaabi right now. And much more, this Adama Barrow, Ousainou Darboe le ye a sika, a ye a londi UDP candidate yaa la Jimara siiɲaa fula pour moolu si a loŋ. A maŋ kaɲee. A maŋ hoho kita, haa kuɲaa taci hani baane a buka a soto. Je, i naata naa muru wo, Ousainou maŋ daŋ wo to, a naata naa muru a ke regional coordinator ti, the whole of URR, pour moolu si a loŋ. I ye a miira Ousainou maŋ Adama la ɲaatonkayaa je baŋ? A maŋ a je ko ɲiŋ ne ɲanta UDP fintindi la. A si ke noo. Bari Ousainou Darboe le ye a tinna moolu ye Adama Barrow loŋ de. Ousainou Darboe. Ate le foloo, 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 foloo la partiyo ye Adama funtindi duniyaa ye. Adama Barrow be Angleterre jaŋ, ite Dou Sanno, ite maŋ a loŋ de, bari Adama ye a loŋ, Bamba Mass ye a loŋ. A be Angleterre jaŋ, wo time, a niŋ Ousainou Darboe ka ɲoo moyi Gambia le. Wo tuma a maŋ sayi faŋ, a be security yaa la. Bii wo security yaa, fo Abu Sane ka jaŋ wo le la. Fo a ka a fo ko ntolu mu watchmanolu le ti. Adama Barrow, President Adama Barrow foloota wo dookuwo la, janniŋ a be president yaa la. Allahu akbar. Bari, Gambia. Gambia, ɲiŋ musoo la kuwo ye n barandi le. Billahi, a tinna le n be meŋ faŋo fo la, n maŋ a loŋ n be ate jaabi noo la ɲaadii le. Musoo ko, a ko ŋa n hakkiloo tu, n ka kari tuumiroo ke. A ko ntolu be President Adama Barrow tuumi, ate la fooroo to. A ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. He, bari n baadiŋ maa, atelu fanaŋ ali sila Ala la. Muna ali sila Ala la? Ali sila Ala la. Ali ka meŋ ke a maŋ beteyaa. Sanji julu musoolu be wuluu la i be faa la, moo maŋ saayaa ŋaniyaa moo ye. Waatoo meŋ na Cuban doctoroolu be jaŋ, wolu ka musoolu muta le, i ye konoo fara, i ye a ke fula ti. Musu jelu le faata jaŋ, muŋ na ali maŋ finti ali ye ali la ɲantoolu ɲininkaa? N baariŋ musoo ɲanta a fo la le, Cuban doctoroolu ye musu jumaa le konoo fara a faata. I ye a loŋ niŋ a fanaŋ ye a fo, n be a loŋ na le, bari niŋ a maŋ a fo, n te a loŋ noo la. Bari n baadiŋolu, ali naafikoo mankutoo juubee de. Ate, ite baadiŋ maŋ faa. I lamoyi. Moo be tara noo la jaŋ ɲaadii le, sanji 4 doroŋ, ali ye a fo wo ye lopitaanoo loo, wo ye kuwolu ke. Feŋ meŋ ye a loŋ ko sanji 52, wo be tiɲaariŋ, moo sanji 4 diyo be wo dadaa noo la ɲaadii le? A ko sanji 52, lopitaanoolu be tiɲaariŋ. Adama, i ye a moyi le, i la supporter le ka ɲiŋ fo, nte maŋ a fo de. I ye a loŋ niŋ ŋa kumoo doo fo, moolu ka a fo n ka kaŋo le laa moolu la. Ali tuloo be ɲiŋ musoo la le. A ko sanji 52, n na lopitaanoo, n na jaati kendeyaa bundaa be tiɲaariŋ tancaŋ. President Adama Barrow a ko wo te a dadaa noo la. Adama, janniŋ i be siloolu dookuu la, i ka siloo dookuu moolu le ye. Silaŋ niŋ wo moolu bee faata duŋ? Siloo meŋ i ka a dookuu, i ko President Barrow be sila dookuwo le la, siloo, n ko President Barrow ŋa a je le, bari i ye siloo meŋ yitandi n na, n maŋ a miira i ka wo dookuu de. Ka bere munkoo boŋ, grader ye a debu debundi doroŋ, i ye mana kandoo boŋ a kaŋ, a maŋ, ha, inna lillahi. Motoolu te haaɲi la bori la wo kaŋ, niŋ motoolu borita wo kaŋ doroŋ, a te tili 3 sii la, a bee be wutu la. Niŋ wo le mu sila dookuwo ti Gambia, woto yaarantolu finisita le. Gambiyankoolu, ɲiŋ musoo ko, President Adama Barrow be wo dookuu noo la ɲaadii le? A ko Adama Barrow be wo dookuu noo la ɲaadii le? Waatoo meŋ na President Adama Barrow be dalasi 3000 dii la kabiila wo kabiila la, Gambia Talent Promotion la journalistoo, i ka a fo meŋ ye ko Sirifo Faye, a bulata i nooma le, poliisoolu ye a arrest. I ko muŋ na a bulata i nooma? Jee, poliisoolu saayiŋ wolu le ka mooroo kanta, ka bambu mooroo kooma, i niŋ a ka Serekunda marsewo fara. Gambiyankoolu, m be ali hakiloo bulandi la Brikama la. Niŋ ali hakiloo be kaŋ, Yaya Jammeh la time, juu kenseŋ donnaalu, poliisoolu be i kanta kaŋ, i be siloo teema, poliisoolu be siloo kara tantaŋ fuloo bee, i be dandaŋ na, i be Brikama streetoo fara la. Niŋ ali hakiloo be wo kaŋ, Brikama saatewo kono. Adama Barrow be wo system siifaa le ke kaŋ. Allahu akbar. Adama Barrow Majanko Samusa, Siyaka Jatta, Alkali Conteh, Dou Sanno, Sekou Mballow, 800,000. Mooroo aniŋ saajii koyoolu. Ali ye a miira fo Kadi maŋ baa kalama. Mooroo ɲanta wo nasoo le dadaa la, wo saajiyolu yeloo, i ɲanta wo le niŋ nasoo jakasi la, UDP la biroo wo biroo, niŋ a be Gambia, wo nasoolu ɲanta boŋ na wo le to. Am I right or wrong? N ka ali ko Bamba ka kaŋolu laa moolu la. Nte ŋa a fo ali ye, n ka kuma wo kuma fo, billahi, wallahi al azim. N ka n kali Alkuraanoo la. Ali fanaŋ ye naa audiolu dadaa baŋ, ali ye kali. Hani kali kenseŋo doroŋ, ali ye wo ke, ali ye a juubee niŋ Ala te ali halaki la. Nte buka kaŋ laa moo la. Bari ali be ali la dindiŋolu bula la puru wolu ye wuli ye a fo. Bari atolu keebaalu faŋolu te haaɲi la funti la. Because n ka meŋ wo meŋ fo, ali ka jaahali le, n ka a loŋ ɲaadii le. Wo le ye a tinna Dou Sanno be loo noo la, a be haaɲi la, a be a fo la UDP la congressman ka naa, UDP dammaalu be janjaŋ na wo le to. Ali ka n kisikisi ɲaameŋ, n ka ali kisikisi wo le ɲaama. Mbiroolu mennu ka taa taaraŋ bulu kiliŋo la, wolu bee ye a loŋ ne ko mbiroo, i la ɲooboriŋo ko be ɲaameŋ. Ntolu niŋ ali bee ɲooboriŋ ɲaa kiliŋo le be m bee bulu. Bari ntolu le be tooɲaa kaŋ. Anduŋ inshallahu Ala be tooɲaatiyoo le faasaa la. Atolu mu tooɲentuŋolu le ti. Atolu mu janfantuŋolu le ti, ali mu tooɲentuŋolu le ti. Niŋ ali lafita m be a fo la ali ye luŋo meŋ a keta mintoo le, State House. Gambia. Saajiyo. Gambia, i ko be fondinkewolu joo la, UDP dindiŋolu, ali si ali hakiloo tu baake de. Mennu be biroolu to, ali si ali hakiloo tu baake. NPP te a baayi la. I te a baayi la de. Anduŋ i be na UDP sulu saajimaalu le use la puru ka ɲiŋ nasoolu boŋ n na biroolu kono. I ye i joo kodi baa la. Niŋ ali ye meŋ muta, ali a samba wo dulaa to jaŋ. M maŋ a kasama laa dulaa to. M maŋ a fo ali ye a faa de. Niŋ n ko m maŋ a kasama laa dulaa to, m be kuyaŋo to le la. Ali a samba waanaa to. Niŋ ali ye moo wo moo muta a be nasoo boŋ kaŋ fo biroolu kono, ali a sika, ali ye a samba waanaa to. Ate ye kari saba ke wo to, ali kari a kanta. Gambia la population o 2.5 million ye meŋ fo. Niŋ a tara moo wo moo ye dalasi 3000 dii a la, wo be ke la 7.5 million dalasi le ti. European Union ye meŋ dii puru ka corona fenke. Bari itolu maŋ wo ke de, ɲiŋ kodoo meŋ be ɲiŋ bulu, a tambita siyaa la le. Wallahi, kodoo meŋ be i bulu a tambita siyaa kunna le. Bari ŋa diyaamoo ke le kendiŋo ko, nte ka meŋ fo m maŋ a loŋ. A ko moo nana maŋ a fo Adama Barrow wayoo le ka a boyi. A ko moo nana maŋ wo fo. I ye wo audio kii n ɲe naŋ, a be n neŋ kaŋ. Ali n na ɲiŋ diyaamoo futandi a ma, ali ɲiŋ audio fanaŋ futandi a ma. State House. Turntable si di jaale kii, naka lañ ko ooyetee. nañ si meeting yu bëri, gis nañ ko muy nelaw. And some of these people are scared ne Adama buñ ko fi. Baadiŋolu, ali i lamoyi de. I ko, nte ko moolu ko Adama wayoo le ka a boyi, wo mu faniyaa le ti, moo naana maŋ wo fo. Ali i lamoyi de. Dañoo wax de, wallaahi, seede Yàlla, sosaluma. Wax nañ ma ne ma Adama Barrow daf dee am seizures, daf dee daanu rab. Te loolu yàgg na depuis ba mu nekkee xaleel, ba mu nekkee ndaw la. Ali ye a moyi le, nte maŋ a fo de. Nte maŋ a fo, Ibu Jallow diyaamu kaŋo le mu ɲiŋ ti teŋ. Ali i lamoyi. Dañoo wax de, wallaahi, seede Yàlla, sosaluma. Wax nañ ma ne ma Adama Barrow daf dee am seizures, daf dee daanu rab. Te loolu yàgg na depuis ba mu nekkee xaleel, ba mu nekkee ndaw. I ye a je. Nasura Puntu Fantankoo, ite meŋ be Basse bankoo kaŋ. Ali ɲiŋ audio futandi a ma ko Bamba Mass maŋ a fo. Ŋa a moyi le moolu ka a fo, anduŋ wo tuma nte ko i be wuliyaa la. Anduŋ hani bii, nte ko i be wuliyaa la. N be a fo kaŋ na diyaamoo le kono ko President Barrow, moolu ka a fo le ko wo tuma ntolu be keloo ke la waatoo meŋ na, i ko wayoo le ka i boyi, i ko President Barrow, a ko is clueless. Daf dee daanu rab, i ye wo le fo. Ite, wo tuma ite maŋ tara President Barrow, wo tuma ite buka a support. So ite te wo loŋ noo la. Adama le buloo foota a daa kono doroŋ, a ye bankoo bii a faŋ ye a daa kono. So a ye a la kinoo bee ke keɲoo ti. Adama faŋo le ye wo ke a faŋ ti, not us. Bari niŋ wo nteŋ, ntolu ŋa Adama faasaa baake le. Ntolu be Adama Barrow londi la waatoo meŋ na, ŋa a londi waatoo meŋ na, aniŋ mennu bee ye ɲoo saba palaasoo la, wolu bee le karanta a ti. Wolu bee le si bankoo samba noo a ti, bari faasaaroo le ye a sii a ma, UDP la faasaaroo, na majority, wo faasaaroo le ye Adama Barrow sindi bii. So niŋ atolu ko Adama Barrow le ye kaari bondi prison, ate le ye kaari bondi. Wo kaari, Adama Barrow la keebaalu le wolu ti wo time. A faa le mu. Niŋ moo ye i faa bondi prison, i ko ŋa n faa bondi, bari saayiŋ ŋa a funtindi le puru n niŋ a ye ɲoo boroŋ ke. Niŋ i faa faata i maŋ kuu noo wo to, bari niŋ i faa la koridaa teeta, ali si wo too labaŋ noo ɲiŋ ne. Nte wo futandi noo la. Bari President Adama Barrow, Gambiyankoolu, ɲiŋ mooroo meŋ a ye a samba Serekunda marsewo kono, a ko paaraalu ye ko ali taa a kanta. Bayiri a faŋo ye a loŋ ko niŋ mooroo dammaa taata i kanta a buutee, a ko paaraalu ye ali taa a kanta. Ŋa a miira President Adama Barrow, luŋ meŋ i ye Kuwatiraŋolu yaayi, i niŋ Nuwa Touré, Secretary General, ka taa Ibrahima Ceesay, Secretary to the Cabinet, aniŋ Director of Public Relations, n faŋo baarimusoo Ami Bojang Sissoho, i niŋ i taata yaayi ministry bundaalu to. I ye i yaamari meŋ na civil servantsolu, wo le mu ɲiŋ ti ko, i si feeroo bee kata i si Gambia la interest serve, not the interest of Adama Barrow. In all offices the president visited, his message was clear. Work for the interest of the Gambia and not for Adama Barrow. So, muŋ ne ye a tinna niŋ a tara Adama, i ye a loŋ Adama muŋ ne ka ke, muŋ ne mu Adama la problème? Adama ka kumoo meŋ fo public, aniŋ a ka meŋ ke private, i ka munta le saŋo niŋ bankoo. I ye a miira i si Ala neenee noo? Niŋ a ye a tara Adama Barrow ye wo fo, kafoo bee tuloo ye a moyi, i si a fo, hiinoo Barrow, ɲiŋ ne mu moo kendoo ti, ɲiŋ ne mu fonkoo ti. Bari i ka meŋ ke private duŋ? Niŋ wo le mu toŋ nuŋ, ali te Awa Ceesay bayi la. Awa Ceesay was serving the Gambia, a be Gambia le serve kaŋ, not you, Adama Barrow. A be Gambia le serve kaŋ, i ye a bayi State House. Nte be Gambia le serve kaŋ, n maŋ tara ite Adama Barrow serve kaŋ, i ye n bayi. And yet, i ko moolu ye Gambia serve, i kana ite Adama Barrow serve. I ka meŋ fo santo, aniŋ meŋ Ibrahima Diba. Ibrahima Diba maŋ feŋ wo feŋ ke, a loota le doroŋ a ko ate be Ousainou Darboe le. A te bo la jee, i ye a bayi. Silaŋ atolu ka meŋ fo moolu ye, i ye a loŋ Adama, moo ka kara fo i be moo neenee la, n ko i ko neenee taamoo tambita le. Your Excellency, ka moolu neenee, wo jamanoo banta le, wo burukata le. Ali te moolu neenee noo la. Ŋa a miira Seeku Mbaloo bota a fo la ko civil servantsolu, mennu maŋ President Barrow la agenda support, n be We will deal with you. Hamat Bah ko, minister wo minister meŋ te President Barrow la political agenda support, i bee bayi la. Wo Hamat Bah, wo le ka, i ye a loŋ ɲinnu kay, ɲinnu ye a miira i feereta le, i maŋ feere. Ɲinaŋ ne m be ɲoo sepu la. Ɲinaŋ. Ali ye a miira, n ka naa duŋ 2021 le kono. Luntaŋolu te karitewo fayi la Gambia. Yoo, Hamat Bah ka a kaloo la ko haa, moo doolu le be jee, wolu bota Gambia jaŋ ne, i taata sii bankoo doolu kaŋ Senegal. Wolu taata senoolu la wo to. Sanji jelu wolu be siiriŋ jee. Saayiŋ wolu ɲanta muru la naŋ ne, i ye naa register Gambia, i ye karitewo fayi. Amadu, ŋa a miira, no, ŋa a miira i ye doloo miŋ. Wo te ke la. Niŋ ali lafita Gambia ye mala, Gambia, well, obviously, i ye a loŋ, taadulaa be atolu bulu le, taadulaa te ntolu bulu. Ntolu te soŋ na wo la, luntaŋ te naa Gambia ye karitewo fayi jee. We will not do it. M be vigilantesolu, boysolu, vigilante, n ka kodoo meŋ bee safe, n ka a safe wo le kamma. Vigilantesolu m be i prepare la le. Ŋa make sure luntaŋ te bo la naŋ banta la i ye naa karitewo fayi Gambia. Anduŋ niŋ i ko diaspora te karitewo fayi la, hani mennu be Senegal, n te soŋ na i ye cross naŋ i ye naa karitewo fayi. N te a ke la. A te ke la. N ko i ye 2021 karte fayoo, wo mu jihadoo le ti. Do or die le mu, jihadoo le mu, ntolu ye. Niŋ meŋ ye a miira kuu caahaanoolu be ke la Gambia, anduŋ n si a fo polisoolu niŋ soojaroolu la, ali ali daabo jee. Niŋ ali maŋ lafi ali la dimbaalu ye duŋ problemoo kono, ali ali daabo jee, moo bee le ye political right soto, ali te dulaa doo faasaa la dulaa doo ye. Soojaroo, n ka a fo ali ye ne de. Anduŋ soojaroolu, atolu ka, atolu Adama Barrow mu atolu le trust moo bee ti. N ko ali ye a je le a taata Nigeria. N maŋ taa wo fo la n na ɲiŋ programoo to, wo mu special programme le ti. A taata meŋ na Nigeria, n be a bee fo la ali ye, n be a bee jabakese woto la ali ye, because n be jee le. Allahu akbar. Gambia. Gambia. Ha. Gambia la kuwo balafaa warata baake. Amadou Ba ko moolu mennu taata be Senegal, wolu ɲanta naa la Gambia le, i ye naa register jee. Amadou Ba, sanji jelu ite be president yaa ɲinoo la? Muŋ ne ye a tinna wo time i buka ɲinnu fo? Why now? Sanji jelu ite Amadou Ba be president yaa ɲinoo la, nte nene maŋ ɲiŋ kuma siifaa moyi i la doo to. Muŋ ne ye a duŋ i kuŋo kono saayiŋ? Fo saŋ wo, i ka moolu mennu fo, mennu be sama manewolu la Senegal, fo wo tuma i maŋ tara jee? I dunta bankoo le kono baŋ? Ite niŋ Adama bee maŋ ɲaameŋ, Amadou Ba. Luntaŋolu niŋ ŋa i je Gambia, Gambia fondinkewolu, nte le be ali kanta la. Gambia fondinkewolu, niŋ ali ye luntaŋ wo luntaŋ je n na karte fayi dulaa to, ali a buutee. Because i maŋ ɲaŋ na tara la jee. Sabotage le mu. I be n na bankoo la constitutiono le tiɲaa kaŋ. Niŋ polisoolu meŋ niŋ i tala noo, ka polisoolu ye i stop, waraŋ soojaroolu ye i stop, puru i ye n na bankoo la constitutiono violate, i ye n na bankoo la luwaa violate. Ali faŋolu ye ali na constitutiono defend. Ali constitutiono defend, ali i buutee. Nte le ŋa a fo. Muŋ ne ye a tinna luntaŋolu be naa karteo fayi la Gambia? For what reason? A be i nafaa la muŋ ne la? I la banku nte, i maŋ tara jee, i maŋ ke Gambian ti. I ye a loŋ n nene be ɲiŋ programoo kaŋ ne ɲaameŋ na le by-electiono, doo ye n kumandi naŋ, a ka a kaŋ koolu wuroo pana le. A ko n ɲe ko, haa, nte fanaŋ mu Gambianoo le ti. Nte be siiriŋ wuroo pana. Muŋ ne ye a tinna ite ko nte te naa karteo fayi la? N ko a ye i maŋ ke Gambian ti, i mu wuroo panankoo le ti. N ko a ye moo meŋ be siiriŋ wuroo pana sanji 30 niŋ feŋ, i mu wo le tonka ti, i maŋ ke Gambian ti. Yes, tooɲaa lemu, ŋa a loŋ ne ko i niŋ kataminankoolu denta le. Bari fo moo doolu niŋ moo doolu maŋ deŋ. Nte niŋ Masinankoolu denta le, bari Masina jamfa baata jaŋ ne le. Ali ŋa tooɲendiroo bula. Niŋ i be laariŋ i faŋ na, i laata ko i ka dookuwo meŋ ke, wo le be i gaɲendi la. I be luntaŋ register la muŋ ne la? Gambiyanoolu be jurumiriŋ i nooma. Niŋ kafoo be tii la, kafoo meŋ ka bula president nooma. Heyo, a ye bankoo bee taa le, a ye dulaa bee taa le. Silaŋ muŋ ne luntaŋ register mu wo ti? Wo to ali maŋ laa ali faŋ na de. Niŋ ali be laariŋ ali faŋ na, moo meŋ bee ka bula ali nooma, ali ye Gambia bee taa le, ali ye Kombo bee taa le, kuuroo si koyi. Silaŋ muŋ ne luntaŋ register be ali fee ɲoo la? Amadou Ba, luntaŋolu mennu ka taa Casamance, waraŋ mennu be Sénégal, mennu be Mankoo la jee, waraŋ i be fenkoo la jee, fo ite le mu wolu la spokesperson ti baŋ? Allahu akbar. I buka hadamadiŋo loŋ fo niŋ i ye palaasoo dii a la. Yeah. A lot of people ye nte disappoint baake le. Moo jamaa. Moo jamaa baalu. Niŋ i ko i ko moo doolu si tara siiriŋ nte tiɲaa dulaa to, a si i jaahali baake. Bari n maŋ lafi ka i maa fo niŋ karte fawo siita. N maŋ koronto. N be siiriŋ, n be daŋoroo, n be tenkundiŋ tek. N be n boloo kanta la. Aduŋ ɲiŋ waati muumee bee, n ka kunoo domandiŋolu le fayi doroŋ. Kadu Rasul. N ka kunoo domandiŋolu le fayi doroŋ. N be kuu ke la ɲinnu la. Taarikoolu le be a safee la. I ye a loŋ wo le ye a tinna i be siiriŋ, i be deeriŋ. I te kuma fo noo la. Because i ye a loŋ ne, niŋ n diyaamuta, niŋ Kadimo ye wo boomoolu fayi duŋ. Hani hani ali ye n jaabi, n te boomoolu fayi la, a waatoo maŋ sii. A juubee doroŋ, ntolu la Gambia soojaroolu. Niŋ i taata China, China soojaroolu le ka China kanta. Hani Nigeria, niŋ i taata jee, Nigeria soojaroolu le ka Nigeria kanta. Guinea Conakry, Guinea Conakry soojaroolu le ka Guinea Conakry kanta. Muŋ ne ye a tinna ntolu la presidentolu, i buka laa ntolu faŋolu la soojaroolu la? Fo i be taa bantala bankoo kaŋ soojaroolu le ɲini la puru wolu ye naa itolu maakoyi with logistics and others. Gambia maŋ tara keloo kono. Fitina maŋ tara Gambia. Muŋ ne ye a tinna n be billions of dollars spend la puru ka wandi bankoo la soojaroolu taa, ka wolu samba naŋ? Wo le ye a tinna n ko i ko n maŋ taa ɲiŋ kumoo fo la foloo. Cheikh Omar Faye. Hey, Allahu Akbar. No, n be ɲiŋ ke la special program le ti, n batu ŋa jump wo la. President Barrow ye bula private jet la, private jet. Wo daa be jawuyaariŋ ɲaameŋ, a ko a ka taa Nigeria le. Special flight. A maŋ taa commercial la. Ha, Gambia. Ali i lamoyi a doomaa la. As we may recall, it still tells the whole world. Ɲiŋ mu December 2016 ne ti. His stance is the stance of justice and truth, and His Excellency the President and the APRC continues to stand with the Gambian people, and that is, the Gambia is a sovereign state, and then the Gambia has our own laws, and our constitution is the supreme law. And then what happened in December 5th was a clear testimony that every ordinary persons with the ordinary understanding will cast doubt into the electoral results, and that His Excellency the President would continue to call on all Gambians to respect the rule of law, to go their normal businesses, as the matter is before the Supreme Court, and there is nothing that is going to happen in this country. The sovereignty and territorial integrity of this great country will be defended by each and every sovereign Gambians, and therefore, Ellen Johnson Sirleaf today, a few hours ago in Ghana, indicated that after a closed-door emergency meeting of ECOWAS heads of states, that the ECOWAS did not. Nonsense bondi jee. I ye a je Adama Barrow maŋ a loŋ how Sidi Njai la kataate la ka moolu dimi ɲaameŋ. Adama Barrow te a loŋ noo la. Ɲiŋ na ɲaani jankoolu be kamfaariŋ. Adama ye doomaa le ka diyaamu teŋ de. A ko, ntolu ŋa kartoo meŋ bee fayi, a bee nafaa wo nafaa te a la. His Excellency President Yaya Jammeh, wo mu banku diŋ kendoolu ti, wo, Allahu Akbar. Ite te kalindi la Gambia. Sidi Njai diyaamu kaŋo le mu ɲiŋ ti de, President Barrow. Bii wo le mu Adama Barrow doomaa ti. He, Adama, ite maŋ ke janfantuŋo ti, ite tambita janfantuŋo la le. Ite, you are wicked. Sidi Njai la diyaamoolu bee be m bulu le, m maŋ paree puru ka i bee play foloo. Ŋa a loŋ ne dindiŋo doolu be play la le, mennu ye a soto, bari nte maŋ paree puru ka i bee play foloo. Kabiriŋ waatoo meŋ na a ka m barasu doŋ APRC la baanoo to, fo luŋ meŋ i ye a tomboŋ i ye a ke parliamentarianoo ti, I have gave everything. Sidi Njie la ɲiŋ diyaamoo ye moolu panikindi, doolu borita. Bari Mr President, bii m maŋ tara sawariliŋ baa, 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 baake. Because m be kamfaariŋ ne. Je. Allahu akbar. M buka lafi moo ye n kamfandi, bari m be kamfaariŋ baake. Bari anyway, Mr President, n si meŋ fo noo i ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i hakkiloo tu. I hakkiloo tu baake. Hakkiloo tu de. Mr President, hakkiloo tu baake. Ite ye Gambiyanoolu mara ɲaameŋ, Ala be i ɲininkaa la le. I ye Gambiyanoolu mara ɲaameŋ, Ala be i ɲininkaa la le. Alamaa Ala ye m bee deemaa kiilaa niŋ kiilaa daamoolu horomoo to. Alamaa Ala ye Gambiyanoolu kana kiilaa niŋ kiilaa daamoolu horomoo to. Alkuraanoo horomoo to, waatoo horomoo to, biluŋ horomoo to. Inshallah, salli ala Muhammad. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be daŋ na le jaŋ ne. Batu n ko m be ɲiŋ ne play la ali ye, ŋa bundaa kumfaa wo la. Because Adama Barrow la kuwolu, n te i bee baŋ noo la fo la. N te i bee baŋ noo la fo la. Ala ye a loŋ, Adama Barrow, hee, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nte buka a understand noo le. N ka n faŋ ɲininkaa le waati wo waati. Adama Barrow, muŋ ne keta a la? Muŋ ne na Adama Barrow ye a miira ko ntolu maŋ duwaa soto? Bari anyway, n baadiŋ Gambiyankoolu, waatoo te n bulu. Anduŋ ŋa a fo ali ye ne m be daameŋ, m be kamfaariŋ baa, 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 baake. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali baadimmaa le mu Bamba Sariŋ Maas Kadimu Rasul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.